462. 167. 340. 340. 623. Manlaga, ngarai mamanlaga ithumwui ngashunwui khokharum hi haophokpai sāsei. Atam hi shongpa ngaran ngayeiwui sāda khaleiwui vang eina masākapai kateokha ithum hithāda ngarai vākahainei, chiwui vang khikha mai masāmanei. Proholi solu, Prohowui raobing ali solu, Proho mingli solu, arui eina thuida katang mavaila Proho mingli sochingranu, hi kharinga tuinei. Arui ngashun hi ithumna kashinakha masot khami khuikalaga former chairperson bingwui vang, kala yolabingwui vang ithum pāngran mikhavai sāsei, ithumna ngarankhai teomeikha, kateowa otnei thāsālala, ningtonglāk eina yaoshokda khalei hi, ningtonglāk eina khuimikhavai kaji chi saikorali phaningungngasakda lei. Chieina chiwui ngaran ngayei chi ina kashinakha chitheimikei. Ngashun khokharum ranyei 11:30 AM. Thanmi hi inina nganingda leiye, masot khami laa hi theme song li 397 hi sārumsei, masot khamiwui seihā, Mister Thotsem Zingkhai, Pastor Pungbap, Khullen Baptist Church. Ana ithumli seihā hi sokhamiwui chi sāmira. Chiwui thili pāngran hi former chairperson bing kala yolabing chili ithum yaoshokhavai sāra, atam zangrei ning kharak masāsei. Ithum saikorana ringphālāk eina yaongaroklaga peida samphangkhavai, ringphālāk eina samngarokkhuishapkhavai ithum thāda ningli seihā sāmamanlaga yaosangkhavai sāsei kaji chi hāngngaiye. Chieina yolabingwui vang seihā sākhami hi ishiwui local pastor na singkāmira. Kakup laali care number 241 hi sārumlaga, kakup seihā hi Reverend Shangnaochung Chithung, Pastor Pungpa Khunao Baptist Church. Ojāna sāda foror milaga ithum kupsangkhavai sāsei. Yarui saikorana nganingkalaga masot mirumsei. 397. Jubilee wui choir bingna mathotmiranu. Ina kazat zat pamli. Tangkhamang shongfa hormi. Akahor leikashina. Okathuiwui ot saikora. Thangkha shimān sāhaora. Kha Varewui leikashi. Katang kaho mavaima. Tangkhamangwui ot saikora. Ana horngasak chinga. Leikashi kahor awui. Awui mingli sochinga. Ithum saikorana pamsei. seihā sāsa. Ithumli leikashiya Varivara, masotla khayāla nawui sere. Ngashun pung atam hitharanli, nawui shim hili ithum saikora chanrālaga, nali seihā sākhuikhavai, kala nali masotmikhavai, kala ithumna ngarānkahaiya program saikora chi singkakhavai, nawui shim hili rāzangser haira. Ramphoi Baptist Women Society wui zingkum 75 kakashungwui nitrei, ithum saikorali samphang khangasak chiwui vang, Varivara nali masotla khayāla chuilāk eina mida lei. Arui ngashun pung atam hitharanli ithum, Varivara, Ramphoi Baptist Church wui yaokahomna thānlaga yorlabingwui seihā kasā program hi khuikāngarumkida leida leiya. Proho, ithumwui leikashi yaokahomawui tunglila, Proho nana shichinmilu, nana matuimilu, nana somida, ithum saikora vangla sokhami pung atam ngasāki da Proho nali seihā sāda lei. Varivara, ithumwui ngarānkahaiya program hi mathang mathang zathaoki, na zangkhami mangā chieina program saikora chi chingri eina haophokta ngachangsangmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Aruila yaolawui atam marāranglaga Raijathan Baptist Churches Women Society wui chairperson bingli Ramphoi Women Society na kateonao khikha maningsālala pannan sāmingaida leiya, ina aming chi mathang mathang vaomika, hivakli rākhuimilu. Rimeithuida Ningthi Baptist Church Women Society Chairperson. Marāthura. Marāmi, thao kajang, thao mase, marāthura. Phenge Baptist Women Society Chairperson. Kakhaneli Kamjong Women Society. Hili khikhala kha spelling chi ngateihaida ina. UPC Kamjong Women Society. Pumpa Khunao Women Society. Krihang Women Society. Ningchao Women Society. Kampat Khunao Women Society. Porumkampat KBC Women Society Center. Marāmana. Kampat Khullen Women Society. Skip Meitei Women Society. Pungpa Khullen ABC Women Society. ABC da kapihao mo. Chieina, thāda hānghaoke. Khullen pāshi chang. Korkha pāshila marāmana, Leiyatangla marāmana. Leiyatang pāshi rāla tik ma masā chieina. Leiyatang. Oh. Leiyatang Women Society. Chieina ara, reidawui eina phungrākhamibing, women wui kathānabing, reida sākahaibing chang, athumwuilila, arui aruiwui phungubingna, apong ngarābingna ningkashi athumlila mida leiya, ina chi aming chi pāshokmige, ava avā mazangsālala, ichicha shimkhur naongarāna rākhuimilu. Rimeithuida, Puangla, First Women Chairperson. K Angamla. Hili shangnao ngateida leida, shangnao mahāngsaila. Ramtharlava SR maningna. Thāda iramla Ramtharla chi K na. Shintoidang chang, ST sangno sai. ST Ramtharla. Shimkhur anaongarāna rākhuimilu. ST Phelaprang. Phelaprang. ST Phelaprang. J Lily. J Lily. SR Dina. SR Dina. ST Sarela. SP Pusungla, SP Pusungla. SP Pusungla, anaongarā kāda khalei china rākhuimihaolu. Leimina longla makāshi. Leimina rārāda. K Achina, K Achina. ST Ngathingmi. SD Huimila, SD Huimila. J Dina. Bina, Bina. Ngalawa wang tulo. K Atip. K Atip. K Premi. M Ningamla. S R Honsanpi. S R Honsanpi. S R Mary. Lastly, iliva mahānglala, ojāna thāda lak mihaomala. Iva khiwuivang kha masātheilaga, present miki jila khayakna haowa chi. Lastly, S R Rebecca. Ishi Ojā Prishoshiwuili mi khani, nchuya ungkana khani shiva. Oh. Irang te na hāngkahai ina. Ami sāna tukoi hala pe. Ani khani chi lumsanda hi stage li huna kha rāmisi ja. Ningshinara amingla mathei chi. Tingpha ti ya diba. Tingpha ti ya di. Cho, cho, ningshinai cho. Arui ngashunwui service li rāzangkahai nathumbing saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Kala arui ngashun ishina yorlali ot chisinki kaji rimeithuida thāda remind sāngaiya kajiva. Masha kharābingna rākhuimilu, kha makharābing pava ishi committee bingna risk khuilaga thāda Jehovah mihaoki kaji hi rithuida hāngngaiya. Aming vākashokbing chi mathang mathang thāda rāmi mamanlu laga ishi ojā eina, ishi pastor eina ishiwui chairman pana kha mimilu chi hāngngai. Number 1 li, M K Pemila Shimray Pui. Chieina Chingriwon Pharung, Phalung Bashi. Elena Jessie Dingthoi Chiru. Ningshimi Rai, Himachal. Ellen Hungyo, Ningchao. Pemiwon Kinso, Angami. Sonim Jajo, Khampi. Hangmila Makunga, Maring. Helen Keisham, Meitei. Caroline Shadang, Krihang. Ningtharla Basho, Paomei. Remiwon Krechina, Mao. Mirinwon Kengu, Tanrui. Theimila Keishing, Kampat Khullen. Ngalapem Chodang, Krihang. Tamila Jajo, Ningchao. Mary Rose Chetri, Nepali. Rawonla Shithung, Meitei. Wontim Leishadang, Ningchao. Sheila Siro, Leishiphung. Leishiwon Awungshi, Ningthi. Brilliant Guitei, Chashat. Tikala Khaputang, Kongkan. Ala chotlāk eina pao khami vang ningshinai ko. Ayingla Kasar, Ukhrul. Rachel Mungleng, Shirui. Thuingamla Keishing, Kumram. Khaminao N Kashung, Chingai. Ngathingmi Mungleng, Shirui. Chonmila Raleng, Ukhrul. Leishipem Jajo, Lumphu. Leiyawon Shaiza, Ukhrul. Drusilla Ningshen, Kampat Khuno. Paishola Shimrei, Nongman. Nita Rino, Laoshing. Phungreiwon Sariao, Alang. Shinmiwon Siro, Alang. Sarengla Diulalen, Imphal. Shokngamla Karung, Kom. Semmiwon Ramungshi, Hangkao. Susana Chithung, Pungpa Khullen. Semina Shadang Krihang. Leishiwon Junior Mayon. Peimichon Keishing Sorathen. Tuishonga Ningshen Kampat Khuno. Ahorla Leikhan Leishokching. Phongmila Keishing Reisangphung. Khatingla Marchang Nampashi Khuno. Vaiva Keitei Keimi Thangal. Indira Wiza Jessami. Leishiwon Mariam Maring. Philashang Hungyo Pungpa Khuno. Shanmila R Shimray North Tusom. Runmila Jajo Tamaram. Wormichon Kadoyi K Langli. Khanimon Junior Mayon. Ledila Haorei Chingai. Rinchui Raikhan Tora. Thotyaphi Jajo Lambui. Shining Jajo Chingmeirong. Seraphina Phungshok Maichon. Leishichon Hungyo Ningchao. Tamreiwon Mungkung Tangkhul Avenue. Mina Marchang Chontan. Bismarck Thiumei Lengmei. Lucky Dangshava Maring. Shimreiphi Makunga Maring. Ningwonphi Sariao Nongman. Lumreiwon Jajo Phalang. Tamreiwon Jajo Tamaram. Soreiwon Zimik Lamlangate. Zingthanwon Kashung Leikoiching. Shimshiwon W Shimrei Teinem. Yangreiphi Khayi Teinem. Ngamreiphi Shimrei Pungpa Khullen. Jennifer Awungshi Heinganglok. Ita Kasar Maka. Esther Sonar Siliguri. Phungreila Longleng Phungcham. Naoreiwon Keishing Pungpa Khuno. Worshimla Kashak Chatrik Khuno. Hili rālaga, iwui aming mazangmana kaji ming chi lumshanda kha hāngmilu, hāngngai jiakha, thāda mi chi khangacheehaida kazangzang makazangzang chi sālapaiya pheomilu, thāda hāngmilāklu chi hāngngaiya laga, yorlabingna tarākha khuiungmihaida mashankhuiramda asham ngazin chong total eina chitheimira sāka, chili ishi kapen pāng kaphei khuivasek chi hāngngaiya. Kapoli khanganaiva ajava skip kathā, choro kathā, pilong kathāna nganaimei jina. Kha otsakva, ishi Ramphoina kapowui otsakpava kasāna. Chieina style chi ngatei khangai kasā thai. Yaruina khangkhami vang ningshiya. Seihā kasā atam kashinakha khuikhavai sāsa. Varewui kharinga kathara tui hi ina Estherwui khararchan eina ngasunkhuilaga yorlabingli seihā sāmingai. Esther chapter 4 wui verse 16. Last wui line chili khayang atam tharanli, I thikha thihaira kajiwui tuiyār hi eina ngasunkhuilaga yorlabingli Prohowui kharinga kathara tui eina Ramphoi kharikvawui mathun sāda Ramphoi Church wui yaokahomana Ramphoiwui ithumna kahopava yorla chilapai. Kha nathumna phukasanga ramliya phukharelana. Tangkhulwui chānshamli phukharela kaji hi aman saklāka. Khu khongnai mangashang theimada, or maram akhawui vang eina tuishot shokda rai sāmarāoakha, or ashee tāki kachi leisākha, Ramphoiwui phukhavā yorla, hiwui einava yorla, ram chiwui eina phukharela, phukharela akha sāda mathāpaimara kajiwui Ramphoiwui vang khanganing. Kala ram chili phukasanga ram chiwui mibing chilila nganingkakham kaji hi nathumwui otna. Ungva Esther hina awui miyurbing, mithotbing, Hamanna marei marā sālaga, Jihudinaobingli shumkhavai vang, shimānkhavai vang kasā chili Mordecaina phonser khaklaga, chak ngachālaga, khipāli hāngushi khala da makathei atam tharanli, awui ningli phaningkhuilaga, as, ithumwui vang phukharela, ithumwui yorla, ungva Esther maleimala kaji hi phaningkhuilaga, Estherli, ithumwui miyurbingli, mashitkasanga miyurbingna sāthatki jiura, shimān ngasakki jiura, chiwui vang eina ungva Esther, Jihudinao akha sāda, na Jihudi mibingwui vang khanganingmilu da Mordecaina shivāt khavā, or shi pao khami chi ungva Estherna saklāk eina khuilaga, iwui rao kala i zangzangda kathumthangwui vang seihā sāra. I thikha thihaira, ringkha ringhaira kaji hi vaokashoka tui chi aja 75 kakashunga Women wui Jubilee hiwui nitrei. Kala ithumna khan eina, ithumna leimet eina samkaphanga leikashi chi, khalem eina Varivarana okathuili khuirākhami chi, nathumna phukasanga ram chili ngayaolu kajiwui theme kasā hi eina phonda nathumli sokha